Omokonyi bw'omorai bw'echikanisa chia PEFA, Samuel Munai, nigo abeire gakogikeria egekore gia Shakahola, na nene koboria abanto koenekia buna nkorigereria bare ase oboime chikanisa chiria bagochia, erio tibabasa kong'ainwa. Na gokwana chingaki echio nigo boigo ateba na nigo bagochia bakoa okoboko ebili ye chibesa y'omwaka oyo iga, eria ebe kegwetigwa ase ebunge. Aya nigo ayakwana ase amatanga y'okomoenia omobishop omokoro, Bishop Wilson Obonyo, oyio ochagetie chisukuru amo ne chikanisa chia echoro PEFA ime ya echoro ebunge ya Nyamache ecounty ya Kisii. Moriki oito Mildred Momanyi noroboti orwo ase oboime. Ekero chikanisa chigendererete komorekerwa mono ase egekore gi'ekanisa ya Good News International inse y'oboteneneri bwaye Paul Mackenzie, ime ya Shakahola kegendererete kororekana kogosereria mono. Bono nigo omokonyi bw'omorai Samuel Munai bwe chikanisa chionsi ime y'ense ya Kenya chia Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa gose PEFA agikeria egekore ekio aase aganeirie abaegeni bonsi korigereria ekanisa bagochia na gwesomera ebuku Nigo ayakwana aya iga ase amatanga y'okomoenia omobishop konyora oritayire ase ensemo y'enchoro ime ya Nyamache ekaunti ya Kisii. And we want to challenge our people that please when you go to the church try to know which church are you going to. Go to a church that believes in the word of God. Go to the church that you know they are tenants of faith. Don't just go to a church because it is a building. Don't just go to a preacher because he has a name. What has happened in Shakahola, it is very, very sad and very unfortunate. And we pray that we will know the truth as Kenyans. We want to ask that mem the, the members of the public, we want to ask believers to really also read and understand the word of God. Boigo nigo omoteneneri korwa ase ekanisa eyio ase orogongo rwa Gusii Simeon Mosoti agikeirie egekore kia bwango iga, ekio kiababwatania ase okoira abanto mache ng'umbu, ase atebire abanto babe maiso tibabaisa kong'ainwa. Befotokire Ogokora egento ki eke? Oko okoura aba okoira abanto United States, lakini rende etari boigo. Igo nare goteba ng'a PEFA ntobwati banto tokoira ng'umbu. Naende mono mono igaa Nyamache noo na noo yatebete ng'a igaa Nyamache noo yatogete ng'a noo abanto baibeirwe abange. PEFA abwo naende na omonene one iga iga, ntobwati banto gose abana tokoira ng'umbu bachie gokora bachi bachie korikwa ng'umbu. Igo tware gokanusa ng'a tebaisa goika gati ekero abanto bagenda kong'aina ng'ainwa, inche ninche inde omobishop o PEFA. Ritang'ani ritang'ani kabisa, chifomu chiche ekero ngochisaini nabo nkoboria omonto ng'ai ako ng'ai agochia. Gekoreng'anigwa buna nigo obogima bogenderete gokong'a, Bono nigo omobishop atebire barobwo mbachie koa okoboko efinance bill, korende eserekari erigererie ase oboime enchera yogokonya abananchi. And now as we are having the finance bill, we are saying yes, there are things that are good in the finance bill, but there are things that Kenyans are crying and saying, hey, look at this, look at this. And let's listen to the Kenyans because the, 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 the jobs are not there. If the jobs were there, then the people would work and pay taxes. Fuel has gone up. Unga has gone up. I mean, the challenges are real. Look at the parents, you look at people, they are going through hard, hard, hard moments. And yes, even in hard moments, we know we will be able to survive. Nigo boigo aboririe abanto bonsi gochia goakana ebango erio koenekia buna Kenya neche gosuka bosio. I want to say Kenyans we must pay taxes, we must pay taxes. There is no way this country will be developed, there is no way this country will go forward if we are not paying taxes. So we are saying taxes must be paid, but also the government needs to look at the common mwananchi and lower the cost of living. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.